Serdecznie zapraszam na 21 odcinek playlisty Polska Bryza zatytułowany Unia, część 20. W poprzednim odcinku 20 opowiedziałem o ekspansji kościoła grecko-katolickiego w powojennej Polsce. W tym odcinku opowiem o pewnym terminie literackim użytym po raz pierwszy przez hiszpańskiego generała w latach 30. XX wieku. Na początek powiem parę słów o dość znanym terminie używanym przez różnych historyków, a mianowicie piąta kolumna. Termin ten używa się w odniesieniu do grup obywateli danego państwa, będących tak zwanymi wrogami wewnętrznymi, dywersantami, sabotażystami lub szpiegami. Podobno po raz pierwszy użył tego terminu hiszpański generał Emilio Mola. Mola był jednym z głównych organizatorów zbrojnego powstania przeciwko rządom Frontu Ludowego w Hiszpanii. W swoim przemówieniu radiowym Mola stwierdził, że gdy 4 kolumny wojsk nacjonalistów posuwają się na Madryt, to 5. kolumna czeka w mieście na sygnał do powstania. Wersję tę ogłosiła 3 października 1936 roku w komunistycznym dzienniku Mundo Obrero partyjna propagandzistka Dolores Ibarruri. I wówczas określenie 5. kolumna pojawiło się po raz pierwszy publicznie. 5. kolumna występowała w wielu krajach Europy i nie ominęła również Polski. Już od 1918 roku mniejszość niemiecka w Polsce wspierała wysiłki Niemiec w polityce wymierzonej przeciwko państwu polskiemu oraz kwestionowaniu jego granic państwowych. Kanclerz Niemiec Heinrich Brüning 20 grudnia 1930 roku zapewnił mniejszość niemiecką słowami: Rzesza podziwia szczerze ofiarność Niemców na Pomorzu, którzy znajdują się na pierwszej linii frontu polityki rewizji granic. Kanclerz zapewnił ich również, że Niemcy nigdy nie zrezygnują z tej polityki. W okresie przed II wojną światową na terenie Polski działało wiele organizacji niemieckich. Organizacje te utrzymywały tajny i stały kontakt z organami partyjnymi i wywiadu Niemiec, jak na przykład NSDAP, Gestapo, Abwehrą czy SD. Źródła wskazują, że na 800 000 Niemców zamieszkałych w Polsce około 200 000 było członkami organizacji hitlerowskich. Jednakże równie poważnym zagrożeniem dla państwa polskiego stanowiła 5. kolumna stworzona przez członków organizacji ukraińskich nacjonalistów OUN, dowodzonych przez Stepana Banderę, Romana Szuchewicza i Andrija Melnika. Grupy te dokonywały już w okresie międzywojennym aktów sabotażu, dywersji, terroru. Napadały na banki, urzędy pocztowe czy zamożniejszych Polaków. Członkowie OUN dopuszczali się również morderstw na Polakach, a nawet na Ukraińcach. W czasie II wojny światowej członkowie organizacji OUN, bandy UPA i Ukraińskie Chłopstwo dokonywali mordów ludobójczych na Polakach i innych narodowościach. Jak już wiemy, duchowieństwo grecko-katolickie popierało ich działania, stanowiło centra propagandowe, zapewniało komunikację oraz wsparcie dla tych zbrodniczych grup. Jednak w okresie tym wroga Polsce działalność Kościoła grecko-katolickiego była ograniczona do obszarów południowo-wschodniej Polski. Warto też zwrócić uwagę na powiązania władz OUN z Kościołem grecko-katolickim i fakt, że członkowie OUN kierowali się swoistego rodzaju dekalogiem, czyli 10 przykazaniami. W 1929 roku została wydana broszura opracowana przez Stepana Łękawskiego o nazwie Dekalog ukraińskiego nacjonalisty. Łękawski był w czasie wojny członkiem Ukraińskiego Komitetu Narodowego oraz Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów OUN-B.
gdzie piastował od kwietnia 1941 roku funkcję referenta propagandy. Jego działalność dla organizacji OUN doceniono 22 sierpnia 2010 roku, kiedy ukraińskie władze w obecności duchownych grecko-katolickich odsłoniły w miejscowości rodzinnej Stepana Łękawskiego jego pomnik. Według naszego katolickiego dekalogu, zapisanego w Księdze Wyjścia, czyli drugiej Księdze Mojżeszowej, nie wolno nam między innymi ani zabijać, ani kraść, ani też pożądać rzeczy bliźniego. Dekalog został zapisany przez Boga na kamiennych tablicach. Natomiast w dekalogu OUN, oprócz nawoływania do walki o państwo ukraińskie, przykazania od 1 do 4, przykazanie 5 nakazuje zemstę, a 6 i 9 wskazuje na konieczność utrzymania tajemnicy słowami. Przykazanie 6. O sprawie nie rozmawiaj z kim można, ale z tym, kim trzeba. Przykazanie 9. Ani prośby, ani groźby, tortury, ani śmierć nie zmuszą cię do wyjawienia tajemnic. Jednakże dużo groźniejsze dla naszego małego imperium jest przykazanie 7. Nie zawahasz się spełnić największej zbrodni, kiedy tego wymaga dobro sprawy. Oraz przykazanie 8. Nienawiścią oraz podstępem będziesz przyjmował wrogów twego narodu. I na koniec tak zwana wisienka na torcie, czyli przykazanie 10. Będziesz dążył do rozszerzenia siły, sławy, bogactwa i obszaru państwa ukraińskiego, nawet drogą ujarzmienia cudzoziemców. O ile Mojżesz otrzymał kamienne tablice z dekalogiem od Boga, to na pytanie, jaki Bóg przekazał swój dekalog Stepanowi Łękawskiemu, nie muszę chyba odpowiadać, że był to szatan. Katalog OUN jest w dużej mierze kopią idei faszystowskich i szowinistycznych państwa, będącego kiedyś pod rządami akwarelisty. Po II wojnie światowej Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów OUN nie zakończyła swojej działalności i co więcej, nie tylko funkcjonowała w Europie, ale również w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i nawet krajach Ameryki Południowej. Obecnie działa nadal aktywnie na Krainie, propagując we wszelkich formach kult banderyzmu. Bez wątpienia organizacja ta, działająca jawnie i formalnie na terenie Krainy, ma również swoje struktury na terenie naszego małego imperium. Ale ponieważ nie jest organizacją legalną w Polsce, musi działać na zasadach 5. kolumny. Jako organizacja nielegalna i wrogo nastawiona do naszego kraju, musi posiadać centra propagandowe zapewniające jej wsparcie, logistykę i komunikację. Powstaje więc pytanie, gdzie znajdują się owe centra propagujące banderyzm? Bo na samej Krainie rolę tę spełniają cerkwie grecko-katolickie, w których głoszone są odpowiednie kazania, a urzędujący w nich popowie święcą pomniki kraińskich zbrodniarzy. Jeżeli moje podejrzenia są uzasadnione, to mamy bardzo poważny problem, gdyż owe centra banderyzmu, które znajdowały się w 1939 roku tylko na południowo-wschodnich terytoriach, obecnie znajdują się w całej Polsce. Oczywiście nie wszyscy duchowni grecko-katoliccy i kraińcy popierają banderyzm, ale do działań terrorystycznych czy wywrotowych nie potrzeba wielotysięcznej armii, jak to pokazuje historia Polski okresu międzywojennego. Powstaje jednak pytanie, czy moje podejrzenia są uzasadnione i czy współcześni kraińcy mogą mieć jakieś roszczenia w stosunku do Polski. Przecież rząd nazywany polskim oddał im w naszym imieniu większość naszego uzbrojenia, paliwo, węgiel, energię elektryczną, pieniądze, świadczenia socjalne, darmowe emerytury, szkoli ich żołnierzy itd. Wszystko w formie nieodpłatnej darowizny,
zadłużając nasz biedny kraj na dziesięciolecia. Co więcej, w heroicznym akcie pomocy niszczy nasze rolnictwo, transport, przekazuje kraińcom mieszkania oraz wyprzedaje majątek narodowy firmom kraińskim. Jednym słowem, czasy transformacji Balcerowicza powróciły z tą różnicą, że tym razem beneficjentami są nasi sąsiedzi zza wschodniej granicy. Dlaczego tak się dzieje i gdzie są gospodarze naszego małego imperium, broniący nas przed agresywnym działaniem państwa, które podobno prowadzi wojnę z Federacją? Czy to prawda, że nasi włodarze mają już przygotowane plecaki ucieczkowe i plan ewakuacji Leszczyki wersja 2.0? Parę słów o roszczeniach naszych beneficjantów, czyli przykazaniu 10 dekalogu OUN. 30 stycznia 2014 roku portal na temat.pl, artykuł „Polska powinna oddać nam Przemyśl. Ukraińscy nacjonaliści zgłaszają roszczenia terytorialne”. Rzecznik prawego sektora nacjonalistycznego Andrii Tarasenko podczas rozmowy z Rzeczypospolitą powiedział, że Polska powinna oddać krainie Przemyśl i kilkanaście innych powiatów. 5 grudnia 2018, Dziennik Polityczny.com, artykuł „Ukraiński parlament wysyła roszczenia terytorialne”. Znany kijowski adwokat Oleksij Kurinnyj, sympatyzujący otwarcie z banderowską partią Swoboda, oświadczył, że rozpoczynają się prace nad specjalną ustawą, która wyliczy wszystkie roszczenia terytorialne względem Polski. Z zapowiedzi tej wynika, że władze w Kijowie będą zobligowane do wystąpienia o zwrot terytorium określanego przez nich jako Księstwo Halicko-Wołyńskie albo Zakierzoński kraj. W jego skład miałyby wejść okolice Chełma, Przemyśla, Jasła, Rzeszowa aż do Białej Podlaskiej. Ukraińscy politycy określają ten obszar ukraińskimi ziemiami etnicznymi. 18 grudnia 2020, Money.pl, artykuł „Ukraińcy kupują ziemię w Polsce, głównie na Lubelszczyźnie”. Według Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w 2019 roku 416 Ukraińców dostało zgodę na kupno ziemi w Polsce. W ich ręce przeszło ponad 26 hektarów ziemi. Pojawili się również rzekomi spadkobiercy mienia Łemkowskiego pozostawionego w Polsce. Chodzi o nieruchomości położone na terenie powiatu gorlickiego i nowosądeckiego województwa małopolskiego. Do wojewody małopolskiego w 2019 roku wpłynęły 84 sprawy, a w rok później 25. 7 z tych spraw może w przyszłości stanowić podstawę do dochodzenia odszkodowania za utracone mienie. No cóż, sądzę, że odcinek ten, chociaż nie jest zbyt optymistyczny, uchylił trochę zasłonę otaczającej nas iluzji. I na zakończenie wspomnę o jednym wydarzeniu, do którego kontekstu powrócę być może w innych odcinkach. 19 czerwca 1967 roku Władysław Gomułka, pierwszy sekretarz KC PPR, pierwszy sekretarz KC PZPR, pierwszy wicepremier i minister ziem odzyskanych, podczas swojego przemówienia nawiązującego do wojny sześciodniowej, w której Izrael zwyciężył koalicję państw arabskich wspieraną przez ZSRR, nazwał Rzymian mieszkających w Polsce piątą kolumną. Dziękuję za wsparcie mojego kanału przez Buy Coffee 2, link pod filmem. Na tym zakończę odcinek 21, w którym opowiedziałem o piątej kolumnie. Serdecznie zapraszam do odcinka 22 zatytułowanego Unia, część 21.